اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана ял волу дарс ю. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا». Шу ялсамане гӀур ма дац аша ийман диллалц, «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Шу кхоччуш ийман дуьллина а хир ма дац, вовшех шу деззалц. «أولا أدلكم على شيء», ас шу цхьана хӀуманна тӀенисдай, «إذا فعلتموه تحاببتم». Аша и хӀума дича, шу вовшех дезар долуш, элира Делан Элчано. «أفشوا السلام بينكم». Шайн юкъахь салам даржаделаш, элира цо. رواه مسلم. Муслима дийцина хьадис ду. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «الصلوات الخمس», пхиъ ламазний, АллахӀ Дала тӀедиллина долуш долу фарз пхиъ ламазний, «والجمعة إلى الجمعة», цхьана рузбанера вукху рузбанний, «ورمضان إلى رمضان», цхьана мархи баттера важа мархи бутт тӀекхаччалций, «مكفرات ما بينهن», оццул юкъахь эгна долуш долу кегий къиношна гечдеш ду. АллахӀ Дала тӀедиллина долу пхи ламаз дуй, фарз пхи ламаз. Оцу пхи ламаз юкъахь эгна долу кегий къиношна а гечдеш ду. Шина рузбан юкъахь эгна долу кегий къиношна а гечдеш ду. Шина мархи баттан юкъахь эгна долу кегий къиношна а гечдеш ду. Маца гечдеш ду? «إذا اجتنبت الكبائر», даккхий къинойх ларвелла мел ву. رواه مسلم. Муслима дийцина ду. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «أفضل الصيام بعد رمضان», мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггаре деза долу марханаш, «شهر الله المحرم», тӀаккха АллахӀан болуш болу Мухьаррам баттахь марханаш кхабар ду. Хьовсал, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа уггаре деза долу марханаш иза Мухьаррам баттахь марханаш кхабар ду, «وأفضل الصلاة بعد الفريضة», амма фард ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа уггаре деза долу ламаз муьлхарг ду аьлча, «صلاة الليل», буьйсанна деш долу ламаз ду. رواه مسلم, Муслима дийцина ду. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها». Малх бузехьара малх хьалабалале тоба динарг мила валахь а, «تاب الله عليه», АллахӀ Дала цуьнан тоба къобалдийр ду. رواه مسلم, Муслима дийцина ду. Цул тӀаьхьа, عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу ХӀурайрате дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «جزوا الشوارب», шайн мекхаш дацдойла аша, «وأرخوا اللحى», шайн мажош охьахуьйтийла аша, «خالفوا المجوس», цӀарна Ӏибадат деш болчу нахах схьакъастийла шу, ай, цӀарна Ӏибадат деш болчу нахах тар ма лойла шу бохург ду иза. رواه مسلم, Муслима дийцина ду. Кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.